Jesus nentungelu, yeniey ñi kürus tañi amuael tati Kalafera pingechi lelfün mew, fey aramew dungun mew Gólgota pingey. Tüye mew langümngepuy wente kürus ka epu weñefe engün, kiñe Jesus ñi man püle, kangelu kisu ñi wele püle elngey. Pilato werküy ñi elkünungeael kiñe letreru Jesus ñi longko püle ti kürus mew, feypilelu chem mew ñi langümngen: Jesus Nasaret tuwlu, tati pu judiu ñi longko ülmen. Rume fentren pu judiu pefi engün tüyechi letreru ñi wirin dungu, fey ti lelfün chew ñi langümngemum ta Jesus püllelerkey ti waria mew, fey tüyechi dungu wiriley ta küla rume dungun mew: aramew, latin ka griegu. Feymew ti pu longkolelu pu saserdote, chillkatulelu ti letreru mew, feypifingün ta Pilato: “Tati pu judiu ñi longko ülmen pintukukilnge, welu may tati pu judiu ñi longko ülmenngen pikelu pintukuafimi.” Welu Pilato llowdungueyew: “Tañi wirintukuelchi dungu ta iñche, femngechi wirilepe müten.” Fey ti pu soltaw dew külafantukufilu kürus mew ta Jesus, ñimituñmafingün ñi takuwün, fey wüdamkañmafingün ñi meli takuwün kake kiñeke soltawngealu. Ka nüfingün ñi puñumtukunieelchi takuwün, tüfa am ñüdüfkülenolu kiñe wiftun mew müten dewkülelu. Feymew ti pu soltaw welukonkechi feypiwingün: “Wikülayafiyiñ, sueltayafiyiñ iñchiñ taiñ kimael ñi iningeael ti takuwün.” Femngechi mupiy tati wirin chillka feypilelu: “Kisukengealu engün wüdamkañmaenew ñi takuwün ka suertiañmaenew iñche ñi takuwün.” Fey tüfa ürke tañi femün tati pu soltaw. Jesus ñi inafül mew mülerkey kisu ñi ñuke, ka kisu ñi ñuke ñi lamngen, María, Cleofa tañi kure, ka María Magdalena. Feymew Jesus, pefilu ñi ñuke mülelu kisu ñi inafül mew, feypifi ñi ñuke: “Iñche ñi ñuke, tüfachi disipulu, iñche tañi rume piwkeyenieel, eymi tami püñeñngeay tami piwkeyeaetew.” Ka pürüm feypifi ñi piwkeyenieelchi disipulu: “Tüfachi domo, eymi tami ñukengeay.” Feymew üyechi disipulu llowfi kisu ñi ruka mew ta María. Fey dew rupalu tüfachi dungu, Jesus am dew kimnielu itrokom ñi dew mupin ti dungu, ka femngechi tañi mupin tati Wirin Chillka, feypi: “Wüywün ta iñche.” Mülerkey üye mew kiñe fasu apolelu ti füre pulku mew. Ifokünulfi engün kiñe esponja tati füre pulku mew, ka trarintukufi engün kiñe pichirumechi mamüll mew, fey fülümelpufingün ñi wün mew. Jesus putufi ti füre pulku, fey feypi: “Itrokom dungu dew mupiy.” Fey pürüm potrong nagümi ñi longko ta Jesus, fey ka müten lay. Fey umañngewelu ñi akuael tati Paskua kawiñ, fey ti pu judiu ayürkelay engün ti kuerpu ñi mülewael ti kürus mew tati ürkütun antü mew, fey tiyechi ürkütun antü am doy küme dullin antü reke. Feymew feypifingün ta Pilato ñi werküael tañi trafoñmamengeael ñi chang tati langümel kürus mew ka ñi nentungetuael ti pu kuerpu tati kürus mew. Feymew ti pu soltaw amuy engün, fey trafoñmapufi ñi chang tati wüne pepuel, kangelu kafey tati langümel kürus mew Jesus ñi inafül mew. Welu fülpulu Jesus mew engün, pefingün ñi dew lan, feymew trafoñmangelay ñi chang. Welu ka femngechi, kiñe ti pu soltaw nülañmafi kiñe püle ta Jesus ñi kasi kiñe wayki mew, feymew müten witrutripay ko ka mollfüñ. Fey ti wirilu tüfachi chillka pefi ñi famngechi femngen ta Jesus, feymew kisu nütramyefi tüfachi dungu, fey feypi ti rüfngechi dungu. Kisu kimniey ñi feypin ti rüfngechi dungu, femngechi eymün tamün feyentuael tatey. Fey tüfachi dungu femngechi felerpuy tañi mupiael tati Wirin Chillka ta feypilelu: "Kiñe foro no rume ta trafoñmangelayay." Fey kangelu püle tati Wirin Chillka feypi: "Leliwülafingün tüfey tañi rumelelchi wayki kisu ñi kuerpo mew."